p'unchay sapa ujniykichejpaj. Imaynalla kasaykichej, walejllachu? Cosa pacha, kusikuspa kani imaraykuchus sapa p'unchay noqanchej tinkunakunchej Diospaj qhelqasqanta ñawirinapaj. Kay p'unchaypi devoción matutina kicharichiwasun maychus kasan kay libro de Jonás tawayoj chantapis chunkayoj cuentawanchej imaynataqa Jonás llakikuspa karqa anchatataj phiñakorqa Sorprendekorqa imaynataqa Diosninchej Tata ninivitasta pampachaspa karqa tukuy juchanta. Chantá payqa nerqa, Kay juchasapasta imaynatá Diosninchejqa perdonaspa pampachaspa karqa, paykunaqa mana allintachu payta ruwarqanku, nispa. Jinallataj yuyarispa kanchej munasqa khuyamasi imaynataqa kay hijo pródigo nispa cuentawanchej icharis chay wawanqa riporqa wasinmanta. Chantapis arrepentikuspa payqa papasuman kutiporqa tukuy qolqenta t'ukuychaspa icharis. Jinallataj tataqa kicharispa makisninta brazosninta mark'arqayorqa payta icharí may munakuywanchus kusikuspa karqa. Pero kuraj hermanonqa ima nerqataj? Payqa phiñakorqa tatanwan, Imaynatá qan watejmanta jap'erqayki kay wawayta, wawaykita, hermanoyta? Payqa riporqaña, tukuy herencia jaywarqayki kunanqantaj watejmanta mark'ayakapuyku, nispa. Pero Diospajqa munasqa khuyamasi ancha munayniyoj kasan pikunachus juchasapa wawasnenqa kutipunku paykunaman. Chayrayku niwanchej Diospaj qhelqasqanpi nin kay jinata, Diosninchej yachan, chantapis aska kusikuy tiyan cielopi niwanchej mayk'ajchus uj juchasapa arrepentikun kutipun Diosninchejman nispa. Arí, Diosninchejqa mana munanchu ni maqen wawan watejmanta kay pachapi quedakunanta chantapis juchayoj kananta. Payqa munan tukuykunata arrepentikunanta chantapis payman k'askayapunanta. Kay jinata ruwarqa kay hijo pródigo icharis kay jinallatataj Diosninchej pampachaspa karqa Ninivitaj tukuy juchasninkuta. Ajinamanta qantapis mask'asasuyki, takasan sonqoykita qan watejmanta payman qayllapunaykipaj. Chantapis sapa ujninchejta mask'asawanchej tukuy juchasninchejta pampachananpaj. Imatá suyaspa kasanchej entonces? Kunan día mañarikuspa kasun paymanta ch'irmiykuspa tukuy sonqomanta nispa kay jinata, Diosniy Tatay, sapa ujniyku juchasapas kayku, chayman jinataj qanman jamuyku Diosniy, mask'ayku kay oracionpi mañakuypi vidaykuta kawsayniykuta qan jap'inaykipaj. Mosojyachiy, Señor, waj runasman mosoj runasman kutichispa kay, jamuyku tukuy llakiyniykuwan chantapis yachaspa imaynatá qan pampachanaykita tukuy juchasniykuta. Señor.